Mordabat, go back, Katarampen, Dimaso, Merok, Mepmilan. DDS Road, Longlea, to Ketan Pigajok, Radkacheleng, Kisu. Trokep Surkep and Ding Republic de Hamren, Ronghang Rongbongalong, Alira Champion, Catalon. Carlo, news time along penili tare chisong tero numbir tang ton pen arjek tha. Plikebra pliang deng karbi risunim so rong aja apartment. Normalom karbi people's hall taralang solong dilung karko karpega mo klem rinti. Tang kripo arni pen tang kriser kep arnian taralang solong katalon ji plikebra pliang deng karbi risunim so rong aja. Karbi Youth Festival upon normalom dilung kasalok amo deng rinti. Mohamaya constituency penta Swas Bharat Abhiyan Kepang Teramo Dengsi Arkoni Pai Inkoretrok Siarni Ram Kepan Penchinglo Karkok Karpek Amo Papleng Pon Nomati constituency Arata Kasalok Amo Endun Kasalok Amo Long Mohamaya constituency MEC Lunsing Teron Lapen Nomati constituency IMC Mati Deputy Chairman Ritis Inghi Lapen Arisang Hotum Chetongdun Renti Taralang solong sita milo nilitum nomati hawar lapen nomati nilitum denarong KCS jundo kadu kwe pen ting room si nilitum a party hall lapen KCS atum pen ting room pet si nilitum dak non kewangji karbi youth festival along kecerap kecitudun je pamsi nilitum dak kewa lapen nilitum bang pokep nedo pini dak kewa nasi nilitum sita milo horonjam sita meche warlo kami klaim akan lapen nilitum la non taralang so karbi youth festival koson se ali racham di pigi ma phan nilitum kadu geveta nilitum nomati homosti along pen sita melo ning siwet pen anto se palang medunji phan nilitum dak kam ke klaim nang cerap nang cetudun festival taralang so long Ilun Karbiang Long Autonomous Council CM lapen chairman sarake hai napin kharat teng pen arnisi Mohamaya rat pen sitame da kam cerab nangi pu so teng pen sinilitum da kam cerab je phan wanglo nilitum kado kabe bang pharoi sira bang pokep armu nilitum wanglo lasi arnisi aphan nilitum ladak jutang aphan ka chinghona joini nilitum pini ladak somdan sipilo lasi kebangja por hu jetame nilitum jutang aphan anso se kacerap citu junjia phan ilitum ninga klong pen ning ching sam Mohamaya rat pen anso se cerap junjia phan si pini ladang itum tarlang solong kam tem pon padulo Maibong alampen arkoni pai inkona trok arni dima salong suluk sudak atumon ham hilang pusi nilituma perangki birening hi kad news along birta nang pali aning kipung arat deputy commissioner superintendent of police lapen RSS asongja jakdomba atum amipi mekaisi maibong along alama puthak pinrem diong bralong suri arat chingrumpen mordabat go back po ningkipo arat ang diengi taramsi Dimaso sinik longle par ompon Arkoy ingkora po arni may bonglong sulok sodak ahod bang hinikitia lampensi Dimaso ang kang may bong amerok cheteran tu halaput Assam Chief Minister Sarbananda Sonowal pen Greater Nagalima lampen Dimaso rat tangta peri ng mipusi Dimaso Autonomous Council as CM apan kido pen pachini আজি আমার বুসুডিমা কিমান নাচিব লাগিছিল কিমান ফুৰ্তি কৰিব লাগিছিল কিন্তু আমি এটো নাপালো আমি চকু টুকিবলগীয়া হৈছে কিয় কাৰণে হৈছে সেইখিনি চৰকাৰে আমি চৰকাৰক জাপি দিছো আমি চৰকাৰক হকিয়াই দিছো সেইখিনি কাম ইতিমধ্যেই হ'ব লাগিব আমি ইতিমধ্যেই লাগিব 24 ঘণ্টাৰ ভিতৰত তেওঁ ট্ৰান্সফাৰ কৰি প্লাই এৰেষ্ট কৰিব লাগিব আমি নামানো ত্ৰিবিলা সকলো মহিলাবিলাক লাগে দিব লাগিব সরকারে কি নিয়ে দিব আন্দোলন থাকিম আমি আন্দোলন কৰি থাকিম যদি ট্রান্সফার নকৰে এৰেষ্ট নকৰে তেওঁক আমি এনেকৈ আন্দোলন কৰি থাকিম এদিন বহি নাথাকো দিনে ৰাতে আমি এনেকৈ ৰাস্তা পথে বহি থাকিম বৰবাৰী একো নালাগে আমাৰ লৰা হেৰৰ সন্তানৰ দুখ বেদনা মাতৃ পাব লাগে হয় না নহয় ৰাইজে
जनगोष्ठी आज के यहाँ में जो प्रोटेस्ट किया है, रैली किया है, उसका मतलब हुआ हम लोग को दिमाग हासाऊ में नागालैंड का सैटेलाइट काउंसिल देगा बोल के हम लोग मीडिया से भी जानकारी मिला, टीवी में से भी जानकारी मिला। इसलिए जनवरी महीना का 25 तारीख में माइबांग में रेल स्टेशन में सेंट्रल गवर्नमेंट का जानकारी देगा बोल के प्रोटेस्ट किया था। उस टाइम उस प्रोटेस्ट करने में हम लोग को जो अभी डोबोजुते हजारिका हम लोग को डिस्ट्रिक्ट कमिश्नर ने बंदूक इस्तेमाल किया। बंदूक इस्तेमाल हुई के करके हम लोग को जो वहाँ जो प्रोटेस्ट किया रहा वहाँ में दोनों हम लोग का घायल हो गया, मर गया। हाँ, एक हो गया मिथुन दौला गपू और एक हो गया और पुरानो क्या हकमौसा, वो दोनों ने गुजर गया। इसलिए हम लोग सोचता है कि इंसान के लिए कानून होता है, इंसान के लिए अदालत होता है। इसलिए हम लोग को जो यहाँ का डिस्ट्रिक्ट कमिश्नर ने कुछ इस्तेमाल नहीं करके, लाठी भी इस्तेमाल नहीं किया, पानी भी इस्तेमाल नहीं किया, गैस भी इस्तेमाल नहीं करके डायरेक्ट वो बंदूक को फायर इस्तेमाल कर दिया। तो क्या इंसान के लिए, हम लोग दिमाशा के लिए क्या कानून भी नहीं होता, क्या अदालत भी नहीं है हम लोग का? इसलिए हम लोग का बहुत दुख का बात है, ऐसा करने नहीं था। और हम लोग का जो दिमाशाओ, हम लोग दिमाशा जनगोष्ठी परंपरा से भी हम लोग भारत का नागरिक है, असम का नागरिक है, हिंदू नागरिक हुई की भी हम लोग को दिमाशाओ में नागालैंड का सैटेलाइट देने का क्यों मंजूर किया? Bogojan South Division ang Kang PWD at War Sarihajan Division ke Parlo Dipu Dilay Sarihajan Road Kaselam che apan World Bank atum pentangka Finance dun si Jorhat Asor Northeast Plantation Limited apan Sarihajan pen Moiso Kiling an kilometer kregetam ajak iding Tuwar Kaselam che apan Sika Guti Thongkep an panong si Kepaklem pona Berta Katniyo sa perang ke Bogojan pen Berta nang pali MLA Dr. Numal Mumin pen ingpusi pangchenglo la sohut MLA kipu chiklojoner ke bangbong patangji pusi kipu alam non chiklojon plian damtanglo setame halapo sai abang paning koyanta pleng plelang halapu rada tumpen kethan ponateng ke non malom tuwar kasalam kanglen la pen aduk ketan pigajok munit aking pen kedam bite scooty heihui atum gari motor kethiatum kacheleng pen longle du ketan pen arni vang aking pen kacheleng aradatum kisung pen chingtang nang bomlo lahaya duk arnivang kichunang vera jok singjam atihang kiso amik heihui kiso ponang rentilo lasi lahaya sai kilong Northeast Plantation Limited atum radapan kamata kangjin so kavedet ajoksi radatum si kisung ponanglo ati ningkreng apor lapen aduketan pikpen Ranapan kamata do pulote adap arikang sam lang RCC adu ke pajum jiapan claim nang ji apotlo setami non ke laso kamata theklong le alang litum ke dampar hum thom pli JCB homni hum thom chewansi karbieng long atangka kanghor pon jiapan si kewang chota potsi ranapan kamata avidet lo lapen nona ting pulote la sotwar kasalam ke tangji aphan not ningkani si anta tangte ji la si la so sai kanglen ang tan pen kewang amat si chokche la hai kado kawe ke MLAC adai do pusi ongdong arada tumpen ningjerinti Nomnalum so por pandi na parman birta mo ington panik senen. Have one bite of sweetness in your little and great celebration and occasion. Taste it today at Ashoka Sweets, the Soy Building, MG Road, Difu Market.
যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ জুচ বাইদি বেটো কমলাটো খাইছিলি না আনাৰসৰটো পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ কাঞ্চ জুচ খাওক জীৱনৰ মজা লওক কাঞ্চ জুচ Aturkimi Academy, Rukasen, Amlapati, Difu 782460, affiliated to CBSE, New Delhi. Admission open, Montessori up to class 9. Issue of prospectus and admission form from 1st of December 2017. Facilities like Boys and Girls Hostel, audio-visual teaching aid with projector, Smart Class, Next Education Inter Private Limited, arts and dance classes, etc. Montessori classes will start from 1st week of January 2018. For admission details, please contact 03671 273084 or 7896 971 592 or 8724068454 or 8472091283. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি এতিয়া আৰু চিন্তা নাই কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব কাঞ্চ ৱাটাৰ Ganj Assam Hill Small Industries Development Corporation pen Arniwang Hemalong Akenang Salahormu Ason Salam Pontanglo Lasinang Tum Arniwang Kenang Sot Kecho Ason La Pentesiri Alang Hithi Kulat Along Longpon Ikji Kang Sirtang Kijun Alang Tharwe Alang Theso Alang Kecho Ajam Tu Tharmit Adu Thelua Kreng Chitronola Ukthor pen Chenglok Ongdung Hemalong Akenang Sot Hormu Longpon Ikji Dihinamo pipotot birodalong wang tulum. Aningkan wanga sonsi piningta West Benglong District Ahempi Hamren Ronghang Rongbong Patua Klamlong Ingdeng Trokebra Sur Cap Indian Republic de Alira Championship Talondunlo. Ada por pioneer Kebra Minute Plikep Aporpen West Benglong DC Dipak Kumar Boro Apen Japon si Kachikimo Sai ang Deng Paduponlo. La Solong IM Rup Singh Teron MLA Dr. Mansing Rongpi Lapen BGP West Benglong Maipu Arun Terang Atumta Chitong Dun Ada Porpai Sir Keba Porpen West Benglong DC Deepak Kumar Borwa Pensi Ingdeng Trokebra Sir Kep Republic Day Alama Pangjar Ponlo Lapen Alang Lipen India Dead Republic Day Catalan Pangching Ponlo Amparta Suri Hinira Kretroksi Anikan Assam Sor Karpen Asonson Kaching Tora Moke Klem Kidam Kichon Alam Thi Jaipon Mayelong Idot Arta ke Ongdong Dongkamu Kamalong Kabuchi Ningkan Paru Sirapo Arta ke Pleng Kleng Timunga Pan DC Pen Ajok Archupon La Solong Social Service Klembang Pumoni Ram Rong Hang Lapen Kapatu Anat Ketek Abang Pu Moses Ingleng Apanta Archo Padupon Tu Apitu Suri Suri Kachitong Arat Anglo Prek Jump Akai Tumpen Jutanga Kekan Lapen Det Kachinghon Aluna Kekan Hehui Paklang Pon Lapen Kacharli Au Sumara Tumpen Marspas Kachipati Paduponsi Nong Ita Pajirponlo Kecheng Sia Nong I Hamren Residential English School Adun to Anong I Presbyterian English School Lapen Ketomanong I Jersong English School Atumsi Chepalong Ponlo Hamren pen Kat News Channel Perangki Hondor Propen ng Kilo Abierta Dipu biti pangalong tapini arko ni pa ingkar troksiar ni bisu di mata London labang suka talon pon along pachiton dun si di masa student boys hostel ta Karbing Long Hotel Mas Council hinpen kangpu asay ta padupon na birta Kat News long birta nangle Bisu di makatolano mailong alwisar po man pen Karbing Long Autonomous Council CM tuliram rong hang chitong dun. Lapen kachup hapon aluhi atum Karbing Long Autonomous Council EM atum Roton Tiron Prodip Rong P Prodip Dipusa Karbing Long Autonomous Council Chairman Horen Singh B Deputy Chairman Ritis Ing Hi KCS Maipu Chandro Singh Kro atum chitong dun. CM rong hangpen mailong lam teke jaipon ke Karbing Long lapen dima saulong leke macher sota Nagaland upon pitek tepusi kachetong don arat tumangno lam the jai ডিমা হাউসৰ মাটি দিয়াটো বাদে যিটো ডিমাপুৰটো আমাৰ ডিমা হাউসৰ মাটি আগত ডিমাচা ৰজা তাতে আছে গতিকে সেই
ডিমাপুৰটো পুনৰ আকৌ ডিমা হাছাওলৈ ঘূৰাই দিব লাগে বুলি মই আপোনালোকৰ চেনেলৰ জৰিয়তে মই অনুৰোধ কৰিছোঁ। এইখিনি কৈ মই আৰু কাৰ্বি আংলং আৰু ডিমা হাছাও আমি শান্তি বজাই ৰাখিব বিচাৰিছোঁ। কাৰ্বি আংলং আৰু ডিমা হাছাও আমি উন্নতি কৰিব বিচাৰিছোঁ। কাৰ্বি আংলং আৰু ডিমা হাছাও যুৱক যুৱতীবিলাকক সংস্থাপন দিব বিচাৰিছোঁ। গতিকে নাগালেণ্ডত 1 ইঞ্চি মাটি দিয়া নহ'ব বুলি মই আপোনালোকৰ চেনেলতে মই অনুৰোধ কৰিছোঁ। Pini news time berta bang kelapon sikang ton poniglo lain bom dekat news channel demi thakmi korang tu.